Urian na hinahulungan ito hatta Jesus Kristus. Minggu ta sadaron ima minggu paunopon dung Trinitatis. Nomor lapatan hasitulu sadaon ni debata. Ada orang sudah puka par minggu ta jumulu mata pasahat nguluta holat tu adu pani debata. Marhiti tangiang na hohom martangiang mahita. Atong beta mahita marsoba lahu mamuji dohot pasangapot tuhata. Mari di mahita sian buku di nomor 27 ayat sada dohot ayat 4. Marhiti-hiti guar ni debata ama dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni todi parbadian na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nung nga di pabotohon iba na tuho ale jolma manangahan na dinggan jala manang aha na niluluan ni Jehovah siyako. Ima namang ngulahon uhum sabing dohot holong ni roh hadi habasaon jala marpangalaho hase repon maradopod debata. Haleluya. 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 Martangiang mahita ali Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang, saya lehon matuhaming roha na tugu, na badia, pikiran na denggan, dohot roha na ringgas pasauton ulaw na denggan. Saya lehon dami tuhami, asa sonak kami mangulu di bagasan pangudingim. Saya marsigatung tuhatam mahami maradopon saluhut musu nami. Saya ramoti jalapar guguy mahami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata, mari dimahita san buku ede nomor 127 ayat 6.
Patik ni bata di minggu ta sadarion ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui di nono mari ma ulahamu na sa silomu. Alai ari papituhoni ima ari paradiana ni Jehovah di batam doi. Dang jadi humangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahamu rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam ai di naono mari do di toppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian maibana di hari papituhoni di baheni do ubahin na di pasu-pasu di bata hari paradianan nai jala di parbadiai dia dulapatan ni odo ikut dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di bana asaunang tuis rohata diajar nasian hata di bata ikon badiadu hata di bata di rohata jala ikon ringgas rohata tu mangihon dohot mangguruhon ima sahana atong rak mahita mangido gugu siat Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulahon ako partu patikmi. Amin. Tapuji matuhata, mari dimahita sian buku di nomor 297 ayat sada dohot ayat 2. Poti madusat tanagudang itu adupan ni di bata martangi yang mahita. Ali di bata jala amanami na di Banua Gijang para sirohana sumurung midahami upar hatutu jala hutopoti hami dudu sanami dongot pangarison nami nagudangi di jolom tatap hami marhiti-hiti asin roham jala se sama dudu sanami saluhutna ala ni pakkokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin.
Tapi gemahata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosata. Isibe mangaluhon akan apinilit ti debatado na mamitori. Isido na madabu uhum hamagoan Kristus Jesus do nong mate alay dadaholani nang mulak mangoludo jala disiamu ni debatado ibana mangod dihon hita hasa ngapom ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata mari dimahita sian buku de nomor 255 ayat sada. Hatan debata trupuk epistel di minggu tasadarion imasian Evangelium Markus biddu 12 mamuk kamasian ayat 40 sada satu ayat 44 tajahama marsikat sorin. Nahudul do ibana todokon poti parasian gabi dibereng ma pabahenani halak madabuhon hepeng tupoti i. Jadi toropdo namora namadabuhon nagudang. Las Roma buru-buru na balu sada, napogos didabuhon matusi 2 rimis, 5 sasen. Gabi di jo Jesus ma sisian nai, ni nama madok na sida, situtudo hatakot tuhamu, gumudang do na ninabuhon ni nama balu napogosan, tubagasan poti parasiani, asa salhut akka na madabuhoni. Aisian lobi-lobi na sida do di dabu hobbe. Alai ya paropuan, sian pogos na do di dabuhon salhutna na di ibana, tuk sadok hanguluan na. Ima sahat na. Mertua do akan na tumangihon hatani di bata, jala na opyopsa. Amin. Tapuji matuhata, mari dimahita sian buku de nomor 470 ayat sada dohot ayat 4.
tidak kun mahapur siyaw tahi, songon na hina tidak kun idong atas sahapur siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au por siya di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudusan, na to palangit dohot tano. Au por siya di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabegabian santod di perbadia, adorang suabubuhan. Ida Tuhan tanah tu mau na bernit di panghuman ni Silatus. Nama terpajal lui bana di hau pinor silang. Na tua tubano toru dung di tanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahun tu siamu ni bata Jehovah. Amanai pargogo na suhatu dosani. Di simai bana paima mulak soko tu tanoon. Mangumi halak na mangulu dohot na mate. Apor sia di tod di parbadia, jalarong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasisaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tabi gema titing na masa di minggu ta sadarion. Warta Jemaat Tikting HKBP Serang Resort Serang, Minggu 19 Juli 2020, Minggu 6 setelah Trinitas. Hasitolu sadaon ni debata, topik ibadah dan persembahan kepada Tuhan, hadaulaton dohot pelean tu Jehovah. 2. Pelaksanaan ibadah minggu dengan petunjuk new normal untuk menyikapi himbauan dari pemerintah dan surat postural Eporus HKBP sehubungan dengan pelaksanaan tatanan kehidupan baru atau new normal. Gereja kita pada minggu hari ini tanggal 19 Juli 2020 akan melaksanakan kegiatan ibadah kebaktian dengan petunjuk new normal sesuai dengan protokol kesehatan. Adapun hal-hal yang harus kita perhatikan dan dipatuhi sebagai berikut. 1. Pengawasan jarak antara orang di area gereja maupun di setiap tempat duduk di gereja harus 1 sampai dengan 2 meter. 2. Kepada jemaat yang mengikuti ibadah di gereja wajib pakai masker. 3. Suhu tubuh yang mengikuti ibadah maksimal 37,5 derajat. 4. Perlengkapan alat-alat kesehatan disediakan oleh resort seperti hand sanitizer, tempat cuci tangan, disinfektan, pengukur suhu. 5. Sebelum masuk gereja wajib cuci tangan di tempat yang tersedia. 6. Usia anak-anak 12 tahun ke bawah dan lansia 65 tahun ke atas diharapkan beribadah di rumah. 7. Tamu yang berkunjung dari luar daerah dianjurkan supaya tidak mengikuti ibadah di gereja. 8. Peserta jemaat yang mengikuti ibadah dari setiap sektor atas laporan situasi sektor dan menyerahkan kartu ikut ibadah pada setiap minggunya. 9. Jemaat yang menghadiri kebaktian model kota akan dibicarakan setiap sermon parhalado. 10. Kor atau vokal grup pada ibadah ditiadakan. 11. Durasi waktu selama 1 jam per ibadah. 12. Kepastian tempat duduk di lantai 2, 200 orang termasuk pelayan. Kapasitas tempat duduk di lantai 3, 60 orang termasuk pelayan. 13. Jadwal kebaktian selama uji coba new normal HKBP Maranatha pukul 7.30 WIB di lantai 2,
200 orang HKBP Maranatha. Pukul 7.30 WIB di lantai 3 60 orang. HKBP Serang pukul 10.30 WIB di lantai 2 200 orang. HKBP Cikande pukul 10.30 WIB di lantai 3 60 orang. GKPS pukul 13 WIB di lantai 2 120 orang. Acara ibadah Minggu Ganjil bahasa Batak dan Minggu Genap bahasa Indonesia. 15. Tim Stralis Gereja, Seksi Kemasyarakatan, Seksi Kesehatan, Haret Tahun atau penerima tamu setiap huria. 16. Setelah ibadah supaya langsung pulang, dilarang berkumpul sebelum dan sesudah ibadah di halaman gereja. 17. Pengumpulan persembahan dilaksanakan ke depan. 18. Sarung mik setiap ibadah diganti oleh petugas gereja masing-masing. 19. Melibatkan aparat keamanan TNI, Polri dari jemaat. 20. Majelis Perhalado yang hadir sesuai jadwal dengan daftar pelayanan. 21. Semua kendaraan tidak diperkenankan parkir di halaman gereja. Nomor 3. Ibadah kebaktian Minggu keluarga di rumah. Sehubungan dengan pandemik virus corona, gereja kita HKBP Resort Serang menghimbau kepada majelis dan jemaat supaya melaksanakan ibadah kebaktian permingguan keluarga di rumah masing-masing. Acara ibadah disediakan dalam bahasa Batak dan bahasa Indonesia melalui media YouTube dan WhatsApp. Demikian juga lembar acara yang disalurkan melalui Sintua Sektor. Kita pilih secara tersebut untuk dipergunakan sesuai kebutuhan keluarga kita masing-masing. Pada acara tersebut telah disediakan kolom persembahan keluarga untuk dapat diwartakan pada setiap minggu berikutnya. Persembahan dapat diserahkan melalui majelis Sintua Sektor atau transfer ke rekening huria. 4. Pelajar Sidi Parguru Malua tahun 2019-2020. Pada minggu hari ini tanggal 19 Juli 2020 akan dilaksanakan pelajar Sidi Parguru Malua yang dilayani secara online dengan media aplikasi Zoom. Diminta kepada seluruh anak Sidi untuk mengikuti pelajaran tersebut dilayani Pendeta O. Simanungkalit. Nomor 5. Learning perguruan calon Sintua. Dihimbau kepada seluruh calon Sintua Resort Serang, HKBP Serang dan HKBP Maranatha Cilegon supaya mengikuti learning perguruan calon Sintua pada hari Senin tanggal 20 Juli 2020 masuk pukul 19.30 WIB di konsistori gereja ini dilayani Pendeta HM Simanungkalit. 7. Tender pengelola kantin HKBP Resort Serang. Sesuai hasil tender pada sermon Perhalado Majelis HKBP Serang telah didapatkan pengelola kantin yang baru, yaitu keluarga Bapak Mas Gunandi Hutapea dari sektor 5 Bumi Agung. 8. Pemilihan Majelis Perhalado Resort. Pada hari Selasa tanggal 14 Juli 2020 telah dilaksanakan pemilihan Majelis Perhalado Resort dari gereja kita HKBP Serang dengan hasilnya sebagai berikut. 1. Sintua Sitanggang, 2. Sintua RH Silalahi, dan 3. Sintua I Nainggolan. Serta ditunjuk juga utusan dari jemaat yaitu Amang O Siregar, Boru Simanjuntak, Sian Sektor 4, 9. Rapot Resort. Pada hari Sabtu tanggal 25 Juli 2020 jam 10 WIB sampai dengan selesai
dilaksanakan rapat periode pengurus resort Serang bertempat di gereja HKBP Serang lantai 3. Yang mengikuti rapat itu adalah undangan menyusul 10. Hari ulang tahun HKBP Maranatha Cilegon. Pada minggu ini akan diadakan ibadah ulang tahun HKBP Maranatha Cilegon yang ke-23. Ibadah dilaksanakan pada jam 7 pagi serta mengundang perwakilan dari Parhalado HKBP Serang. Kiranya Tuhan Yesus memberkati acara tersebut supaya berjalan dengan lancar. 11. Kebaktian keluarga di sektor. Sebagai pengganti kebaktian atau pertanggungan sektor yang kita laksanakan setiap bulannya, sehubungan dengan pandemi COVID-19, dihimbau kepada majelis dan warta jemaat supaya berkenan melaksanakan ibadah kebaktian keluarga di rumah masing-masing setiap hari Kamis malam. Acara ibadah yang kita pakai dikirim melalui WhatsApp grup sektor kita. 12. Dewan Diakonia. Mulai bulan Juli 2020, gereja kita akan melayani pelayanan PHD, kategori dan sermon guru-guru sekolah minggu melalui melayani secara online dengan media aplikasi Zoom. 1. Seksi sekolah minggu, pelayanan sermon guru sekolah minggu. 2. Seksi remaja, Sabtu tanggal 25 Juli 2020, pelayanan PA Pendeta TM Semorangkir. 3. Seksi pemuda, Sabtu tanggal 25 Juli 2020, pelayanan PA Pendeta E Mungkur. 4. Seksi perempuan, Kamis tanggal 23 Juli 2020, pelayanan PHD R Siahaan. Seksi Bapak, seksi lansia. Diharapkan kerjasama Ketua Dewan Koinonia dan Ketua Seksi untuk berkoordinasi dengan yang melayani untuk waktu dan setempat pelaksanaannya. Dewan Marturia. 1. Seksi sending pekabaran Injil. 2. Seksi musik. Pelatihan alat musik tradisional Batak diberitahukan kepada seluruh jemaat mulai tanggal 5 Juli 2020 telah dibuka pendaftaran bagi anak-anak kita dari SD sampai SMP yang berminat untuk mengikuti pelatihan alat musik tradisional Batak, uning-uningan dan tragading, supaya mendaftarkannya kepada Dewan Marturia Seksi Musik. Waktu latihan pada sore hari sesuai jadwal yang disediakan. Diharapkan ketika sudah latihan akan melayani di kebaktian gereja kita. Dewan Diakonia. 1. Seksi sekolah, seksi diakonia sosial. 2. Seksi pendidikan. Pendidikan agama Kristen. Pendidikan agama Kristen akan mengadakan kegiatan belajar mengajar dengan sistem online, sistem daring. 13. Panitia peresmian HKBP Cikande. Dihimbau kepada seluruh jemaat HKBP Serang untuk memberikan hauloon 10 juta per sektor untuk mendukung kelancaran pelaksanaan pesta peresmian HKBP Cikande. Bagi jemaat yang sudah mengisi hauloon atau janji iman agar bisa mengumpulkan melalui sintua sektor masing-masing dan bisa dicicil. Kiranya Tuhan memberkati rencana panitia. 13. Seksi Haruason. 1. Anggota jemaat baru. Mulai minggu ini masuk menjadi anggota jemaat A. Keluarga Perbuan P. Pasaribu, Ibu Repi Lindawati Boru Hutagaol pindah dari HKBP Tambunan Resort, Tambunan Distrik 21 Toba, tinggal di perumahan Kapuren
Residen Blok F21 nomor 5 Sektor 13 Pakupatan. B. Keluarga Victor Situmeang, Ibu Hartati Sulastri Boru Hutauruk, pindah dari HKBP Immanuel Resort Tanjung Lendong Distrik 13 Asahan Lumban Batu Asbar, tinggal di Perum Puri Pertama Cisaid Blok E4 nomor 8 Sektor 14 Ciujung. Selamat bergabung dari kiranya Tuhan memberkati. 16. Persembahan kebaktian minggu perkeluarga, persembahan bulanan dan diakonia. Melihat keadaan keuangan gereja kita sampai minggu ini, melalui warta jemaat ini dihimbau kepada seluruh jemaat dan majelis supaya berkenan menyerahkan persembahan ibadah kebaktian minggu atau pertanggungan keluarga yang kita laksanakan di rumah masing-masing. Demikian juga tanggung jawab kehuria melalui persembahan bulanan dan persembahan diakonia. Kiranya Tuhan selalu memberkati semua jemaatnya dalam kehidupan kesehariannya. Mari memberikan yang terbaik bagi Tuhan melalui gerejanya. 17. Warta keuangan. Seluruh pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi warga jemaat yang berulang tahun kelahiran dan berulang tahun pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih bagi jemaat yang melaksanakan ibadah minggu hari ini. Bagi warga jemaat yang sakit, Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi jemaat yang berduka, Tuhan memberi penghiburan. Bagi jemaat yang bersuka cita, Tuhan memberkati agar bersuka cita dalam Tuhan dan mengucap syukur dalam segala hal. Amin. Demikianlah warta jemaat ini. Tuhan memberkati setiap pelayanan dan keuangan yang masuk pada minggu ini. Demi kemuliaan bagi Tuhan dan sukacita bagi jemaatnya. Amin. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Tapuji matuhata, mari demahita sian bukwede nomor 660 ayat sada. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli di minggu tasadarion di minggu paunopon dung Trinitatis dienek doi sian buku 5 Musa bidu 10 mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 10 bitu songonom madidok tatangi homma ikon marari raya parlape-lapean ho pituari lelingna ia dung di papungu ho parbue sian pardegiamu dohot sian pangilangamu
Jalaikon marlas niroha ho di ari rayamu, songoniho dohot anakmu, dohot borum, dohot naposom bawa, dohot naposom parupuan, dohot halak lepi, dohot halak dagang, dohot dakdan natading dilapin, dohot parupuan nama balu di bagasan akka hutamu. Ikon pituari leleng naho marari raya di Jahoba de Batam, di inganan si piliton ni Jahoba, ai pasu-pasuan ni Jahoba de Batam maho, di saluhut gogo ni tanomu, dohot di saluhut ulaun ni tangamu, di bahini ikon marlas niroha si tutuho. Ikot toluhali di bagasasa tahun ro nasa bawa di tonga-tongamu tuadopan ni Jahoba di Batam, di inganan si piliton ni Jahoba, ima di ari raya sagu-sagu na sonia soman, dohot di ari raya minggu, dohot di ari raya parlapelapian, jaladang jadi rumah reboti romanang isi tuadopan ni Jahoba. Ganup tahe marguru tu natar lehon tanganna, khobar tu pasu-pasu naung nilehon ni Jahoba de Batam tuho ido sahatna. Huriani Tuhan na hinaholongan ni Yesus Kristus, jamita minggu sadarion manaringoti taringot tu ari raya dohot pelian. Ala pelian ima bagian na sotar sirang doi sian ibadah Kristinota. Hape gudang do sian tonga ni halak Kristen. Na so apala takas mengatusi esensi ni peliani. Ujungna gabi mago ma apala unok manang intisari. Ala adong dope na mengarajumi piliani sebatas materi manang hepeng sabing. Sejarah ni huriat tahagawepi do pabuakon dimulanai didokdo piliani durung-durung. Asaganup adong acara par mingguon sai dipatu pado padurungon. Jala padurungon ni dipauli dui manang dianyam sian rotan uhut pakai gagang doi sada rodi 2 meter gajangna. Jalan lebih ekstrim pilihan ini dihitung doi songong gugu manang pajak rupani. Alanido di sada punguan PHD yado di dok sada anggota ni punguan ni songonon ay holak kepeng do di huriaon. Kanu padong acara ikon pa pumupilean ay sedia gurang nari huroha hurak kepengi di hurion. Hamuak kadongan buasa songoni ala dirajumi piliani sebatas papung heping. Jamita minggu sadarion manuguhita tu pengatusion pilihan nasitong. Marhite si Musa di parit tahun di batado tu bangsa Israel asa mamestahon pesta ari raya parlapelapian pituari lelengna. Sahatu nasikop di papunguna sida perbueni na diulana manang naginotilna. Ari raya parlapelapian di pestahon marningot perdalanan di bangsa Israel bukas sian tanah Mesir tol hasil tanah Kanaan lelengna 40 tahun. So maldoi di pestahon antara tanggal 20 September satu tanggal 10 Oktober ganup tahun. Jaliko merlas niroha do nasida di si. Jaladada holan bangsoi dohot doak kana asing. Hatoban narap dohot nasida. Ale dong do naso boy di halupahun nasida ima.
Ganuk bawa na Roma dapot to Jehovah dang boy sumabuan pilihan dang boy tangan hamba. Pilihan na binuan na itu sada tadang penghormatan doi. Suaksong salak na Roma dapot ton raja dang boy road dengan tangan hamba. So ni babang ganuk Roma dapot to Jehovah ikon pasaton na sida do pilihan na. Molodung diulahon nasidai di bagabahon Jehovah do na pasu-pasona nasida marhiti gabeni naniula sinur nina pinahan ha horason di hajol maon hamu kadongan na holongan marhiti jami taon naing patorakon piga-piga hal taringot tu namar pilihan ay molo sitong do pemahaman di piliani gabe tubu do rohan ukap doh rohana sihol pasahat toca gabi boy ma lam martaba panamotan si pakyon ni huria para raton harajaon di bata manang piga alasan ikon pasahat to pilihan na perjolo ala debatado panoppa ala debatado na punasa dohot na mga ramoti ngulutta alay dihaposi madebata nabuas mangalehon tuhita salhut si halas sonotta ninna disada Timotius onom ayat 17 hamo kadongan palumiad dohita asa ganup tapasahat peliatta ikon ingototta dodingkan bahasa ni debata nama masu-masu ngulutta. Karena itu tidak ada hal lain yang harus dilakukan manusia sebagai jawaban atas karunia Allah selain memberikan persembahan, dan tidak ada yang lebih berhak untuk menerima persembahan tersebut selain daripada Allah. Ganup tapasahat piliatta tau kuhod do disi nasa na adong dihita si lehon ni Jehovah sabing doi asa halak nagijang maroha do jalano somana dadirina do molo dirajumi na piniop nai hak milik na sabing agak penian sian na mula ulaw do asa adong piopon ape molo dirajumi do ala ni diri na sabing ala ni hasil ni ulon nai manang hasil kerja nai hidupan saya dong bakol rohana pasahaton pilianna tu di bata na paduahon hamak kadongan dia caplonom 117 takas do di parit tahun asa unang adong jaladang jadi rumar botiro manang isi tu adopan di Jehovah ganup tahe marguru tu natar lehon tangan na hobar tu pasu nang nilehon di Jehovah debatam tu ho marulat loni disunggulohoni gak bisa ada kewajiban ni bangsoi pasahaton pilihan na tu Jehovah boy tajaha di 2 Musa 23 ayat 15 ala nang marga tapasahat piliatta ala nang takas do di piop rohatta argani panuusion ni Kristus tinggolutta pakokopon ni Kristus dihita ganup halak na tinobus gabi na puna ni sin partubusi may bana songon Israel pasatu pelian na ala haluwaon nang pinatupan ni dibata tunasida sian perhato banon misiri song-song ni malak Kristeni nung ditobus Kristus sian dosa dohot hamatian si bolis marhiti mudarna na durus di dolok Golgata asa ganup na magkaporsiay panubusiyon ni Kristus ibana na puna ni Kristus do buta jaha di Efesus sada caplopati alanido tay dehon uju makatidakon haporsiyaon dang au na puna au hulehon dirikon tutuhani rajaku dohot udukna asa peliani imapani dangyotta di Tuhan Yesus Kristus nang manobus ngolutta gabe na punasa Kristus Tuhan Raja di parngulutta napatuluhon hamak kadongan tapasahape pilatai asa adong do prinsip saling mencukupkan
sehingga terjadi keseimbangan. Di 2 Korin 8 ayat 15 manosoi huria Makedonia asa pasahat pilihan sian kerelaan kabi dapuk ma keseimbangan songon na tersurat si peop na gudang dang marlobi-lobi jala si peop nautik dang kurangan 2 Korin 8 ayat 15 pasahat pilihan maniru Tuhan Yesus naradi semua hondirina makkokop hita jolma asa ikon marlas ni roha do ganup na porsia di Tuhani dohot akkana adong humaliangta termasuk idok iturpukon hatoban na tading lapin kana babalu akkana pogus halak dagang na suadong dihadihana didok do dia 10 piti asa tapasahat pilihat ta khobar tu pasu-pasu na tajalo siat Tuhani nau peuk gudang ma pasahatonna asaboi berbagi tuna hurangan songon pinatupani huria na parjoloi boi tajaha di lo 2:45 do turutna pilihan ni masada cara patubu keseimbangan hidup gabe jupang roha na sapakilalaan jala rap marulupulup napapaton hamak kadongan mulo tapasat piliata na porsia do hita di pangaramutio do pasu-pasu na tajalo sia tuhatta gabe sada bukti doi dang ta pagonggoppon ngulutta tu arta na tapiopi kita tidak mengagungkan hidup kita kepada harta yang kita miliki alai arta na tapiopi pasu-pasu ni debata doi di hita tapasa piliata na tau kuhodo dada diartai jaminan ningulutta holan di jahobado boidoi tapatudos tu paman itu hatta Yesus taringo tu namora nauto di Lukas 12 ayat 16 sahat tutul pelopati jala halak napa sahat pilihan nado nama lua sian roha ha gangguan atong hamuk kadongan songo dia do sikapta laho pasahaton pilihatta naparjolo ido nakining ikon badia kados ala nama jalo pilihat TP Jahoba nasun badia dong namar lapatan pilihan na tapasat ima na pinapulik sian na asing pasat pilihan dang dosi dohot pasahat sumbangan pasat pilihan ima pabahirhon na tajaloi mamujung holan tu Tuhani asana dipatujolo disi ima roha sikap memberi kepada Tuhan roha neng pasahaton pilihan majujuhita papulik ko na duminggan siyan na adong dihita tu Tuhani asaw nang gabi terbalik rupani pilihan na pinasahat na siyan sisa belanja rupani itu salah napa duahon sikapta ikon sian las diroha dok dia 14 didok marlas diroha di raya parlapalapian huhut pasahaton pilihan na asana pasahat pilihan ni ikon sian las diroha songon bukti kekagumatta tu Tuhani di sude pabahnan di ngolutta napatuluhon hamak kadongan sikap ikon sian roha no kap pasal pilihan ikon sian roha no kap do dada na terpaksa ai parbuini hapor siaudri tapasa pilihan dada ala namar lobi-lobi hita alai siat debatado saluhut na ita jalui gabe sian roha na tulus pasahat di bagasan las di roha ala pasu di debata na soha masohot di ngolutta jalan apa paton idok nan nilehon di tangga siamun unang diboto tangan abirang Matius ono maitul bukan untuk popularitas bukan untuk diketahui orang apalagi bukan untuk maksud-maksud tersembunyi Matius 27 ayat 27 napa limahun pilihan ini disuhat dada sian jumlah alai parbu ini hapur siaudo
songon epistel tanak kening. Asa suhat-suhat nak dada godang nina pinasahat alai memberi bukan dari kelebihan tetapi dari kekurangannya songon nama balui. Pilihan dada holan hepeng alai do bisianido ima sudena sapanggul mito ningolutta daginta hosatta dohotodita napuna ni Tuhani ikon pilihonta jalan aparpudi mangalehon dada asamat jalo itu sama dengan menyuap alai pasahat pilihan ala naung tajaldo pasu-pasu siat Tuhatta hamu kadongan perlu dibotota apalah makna ni tangiang ni pilihan ni setok tongdo tatangyak koni ganu paujukon parmingguon jala ido apalah intisari ni pilihan nani ajarkon ni huriatta alani di poda du tuhita na parjolo tangiang pilihan ni paingotok kita saluhut na adong dihita marharoroan sian di batadui na paduahon pilihan ima pamelihor diri tu Tuhani di bahasa-bahasa Tuhani tu hita pasu-pasuna pasahatot tamay muse tu Tuhani asa pilihan dada napunani jolmay alay mamujung milik ni Tuhani doi napatuluhon di pasahat debatado pilihan itu hita jolma marhite huriana asa dong pakyon ni huria laho pararaton hara jaun di debata di portibion jada papaton marhite tangiang pilihan tapangidu tu Tuhani asa dilehon rohano kap manadda pasu-pasuna napalimahon laos diajari du hita madok mauliate ay ganup halak na so tau madok mauliate jolma nagijang marohadoi napaunopon ditutup do tangyangi marhite poda na so ucatok kudo lumobi mamelehun hibul ngolutta gabe pilihan na badia jalawab na khusus di adopan ni di bata hawak kadongan lumoy ma di masa pandemion tunggu dangdo mabanhita bonus mabiar di parngulota marhite jamiton paingotok kita holan jaho baru natuk mengaramoti daging nang todita asa malua hita sen ragam ni nama bibiari ngulutta laos dilo debataro tu hita roha pikiran manibangi akkana patut jala halo muanni rohani Tuhatta amin martanya kita mulai te rohanami dihotukan hatam nama makulingi hami di minggu sadarion napa ngotok kami doi dada hami napuna diri nami tunghodo Tuhan napuna hami sianima sahuboto hami Tuhan sadok panggul miton ninggulu nami ikon pasahaton nami gabi pilihan uap na hucus di jolom ali Tuhan Jehovah di bata nami si patarong do pisiat tonga-tonga nami na orang takas mengatusi pilihan urtakas dia tusi pasahaton pilihan marhiti hatam nama kuling hami di minggon di paulak roha pikiran nami tu pangatusion nasitong ay hodo na manopa ay hodo na marmudu-mudu ay hodo na sumarihon alani tamahami maasato pilihan nami tuho las dipaingot khatam do tu kami unang ganggu rohanami di gulu nami pos rohanami di Tuhan di tonga-tonga ni ragamnya kahamauron na hubulus kami urupamu hami lumubi paluamu hami sian ragam nina ben hami marhagangguan tarlubi matuhan
di masa ni pandemi coronaon, naso ramar sasoho tadope dang marhauju ngadope hamauloni Tuhan mangidu hami tuho patugu roha nang to dinami asa hu kaposi hami ho natukho Tuhan madungani dohot sumarihon hami unang alanya kahamolon hulus hami gabelam maddaw hami gabelam holang hami sian ho alai mortunggu dang pe kahamalonon lam takkas hida hami habal gaummu holong ni roham natuk madungani dohot sumarihon hami ajari hami Tuhan patau hami unang gangguruhan hami disi asa songon ina na mabalu ditrupukon sadok sian nguluna dipasahat dipilihon tuho ala diparhatopot sa guru dihodo nguluna songoni manang hamin ya Tuhan hu pagong gopok kami daging to dinami holan tuho marhiti ukap radi di sadok tiki hami marpelian uap na hucus dia dupamu atong nungabigi hami hatam na badiay sai patau hami mangulahoni di ngulu nami siapari di bagasan gor ni Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Mari demahita sian nomor 677 uhud tapasaha ma peliata. Tatangyak kumapiliata. Ali di bata ama namin na di banwa gijang. Hodo haroruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus si julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhasyang hami pilihanon. Pati buluhon harajom mo dito nga to nga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam utadahami godang ni silolom itu hami. Asalam girgiri hai madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
aliamanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajomo, say saut malo maniroham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangulon siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan mardosa tuhami, unang hami to gihut to pangujunan, palua mahami sian pangago. Aiho dona puna harajau dohot anggung jalo hamu pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asiru hanamidaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tu toddim. Amin. Amin. Dihamuna manami nanami marade sude kaya anak nami dana sekolah minggu remaja naposo bulung jongjok kami dison atas nama ruas dohot parhalado ni huriatta pasahato tuhita selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Horas. Sagale boan sinondang tuna holomi asa margogo muse bahen maahu parhiteanmu pasu-pasu mabar mai ale Tuhanku patu pamaau ban pasu-pasu tudongan sude Parho